oft erfitt að sækja stig á Skagan, en undantekning var þó á því þegar Breiðablik leik þar í sumar. Akranes hefur oftast verið með sterkara lið en í sumar, enda mikil endurnýjun átt sér stað hjá Skagaliðinu. Stöllurnar Ásthildur Helgadóttir og Margrét Ólafsdóttir léku vel í þessum leik og skoruðu sitt mark í hvor. Stojanka Nikolic frá Júgoslavíu sem hefur leikið með Þrótti á Neskaupstað undanfarin ár bætti síðan þriðja markinu við.